Gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ŋi̱eec kɛ thok naath, thok nɛɛni ti naath. Nɛmɛ thok naath ɛnɔnɔ. Cuali thok naath. Banɛ ŋi̱i̱c just simply nɛmɛ ɛ two class kä kɔn. Malɛ mi ca ji̱ thiec malɛ. Di loc mal mi gɔaa. Mi ca ji̱ thiec cia ba kɛ mal, di loc ɛn ɣöö di ci nɛ ba kɛ mal ɛnɔ. Ti kɔn kɛ run waŋ, run waŋ. Ti kɔn kɛ cäŋ däär, cäŋ däär. Ti kɔn kɛ thiaŋ ɛnɔ. Ti kɔn kɛ wäär kiɛ dee kɔn lar ɛnɔ ya canɛ cɔl i̱ wäär. Wäär ɛmɔ la ci piny cɛ cuɔl ti tini. Kɛ ti dee kɔn kɛ ŋa̱c inɔnɔ kɛ nhiam. Go̱r kɔn bi kɔn tin kɔn lat go̱r in gua̱a̱th in banɛ kɛ ŋa̱c agɔaa. Kɛ duɔ̱k dan tuɔɔk kɛn kɛ jɛ. Yeah, so gua̱a̱th ɛmɛ kä thok naath tëëkɛ ti bi kɔn kɛ ŋi̱eec ti go̱r ŋi̱eec. Ti bi kɔn ŋi̱eec kɛ kɛ ɛnɔ. Ti just tuɔɔk kɔn ni class dan kɛ kɛ. Kɛ bi kɔn ŋa̱c ɛn ɣöö ɛn thok naath gɔaaɛ walɛ jiäkä ti dee kɔn kɛ ŋa̱c ɛnɔnɔ. Banɛ kɛ cu coth kɛɛl kɛ bi kɔn wä kä lesson dan ruac kɔn kɛ kui̱dɛ. Ɛnɔ. Kɔn gua̱a̱th ɛmɛ canɛ ruac kɛ bani, la bani thok naath. Gua̱a̱th ɛmɛ bä kɔn moc kɛ ti dee kɔn kɛ kuɛn. Nɛmɛ bɛ la kuɛn, kuɛn ciöt, canɛ kɛ gɔr ŋuani kiɛ leyni. Nɔ. Kuɛn ciöt leyni, mi kuɛn ley diri kɛ kuɛn di, ɛn a ban lesson ɛmɛ banɛ jɛ guɔ̱ɔ̱r. Canɛ nɛmɛ min gɔr, min nhiam, canɛ gɔr del nɔnɔ. Kɛ go̱r kɔn banɛ min dan lɛ rɔ gɔr banɛ jɛ ŋa̱c. Bi kɔn del banɛ jɛ gɔr. Del, wanɛ kä mi dɔ̱diɛn rɛwdɛ. Ti kɔn kɛ nyaaw, nɔ, diɔ̱ɔ̱diɛn, ti kɔn kɛ mi dee kɔn gɔr ce̱tkɛ yaŋ. Okay, yaŋ. Ŋuandiɛn, canɛ mul min gɔr. Nɔnɔ. Ti nɛn kɔn kɛ ti kä thok naath, ti kɛn kɛ luɔt. Nɔnɔ. Tha̱a̱ŋ guäthni mi dɔ̱ŋ kui̱ci kuën dee yɛ tuɔɔk gua̱a̱th ɛmɛ ko bɛ ji̱ kulɛ nyuɔ̱th duɔ̱ɔ̱p dan deri ŋuan deri kɛ ŋa̱c kɛ jɛ. Canɛ jɛ nyuak kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ go̱r kɔn bi kɔn ɛmɛ bi kɔn guɔ̱r agua. Kä thok naath, ciö leyni la ka gɔ̱a̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p gui̱n ɛmɔni. Del, nyaaw, yaŋ, mul, ɛ wee wä. Banɛ ruac thi̱n kɛ dup tin kɔn dɔ̱ŋ dee kɔn ti dee kɔn ŋa̱c kɛ jɛ kɛ. Gua̱a̱th ɛmɛ kɛn kuën ciö leyni ti̱ti̱. Nɛmɛ kɛ thok kawayni jɛn cualɛ goat. Okay. Goat. Nɛmɛ kɛ thok kawayni cualɛ cat. Nɛmɛ kɛ thok kawayni cualɛ cow. Nɛmɛ kɛ thok kawayni cualɛ donkey. Nɔ. Mi go̱r kɔn banɛ thok banɛ ŋa̱c, of course, ni ciaŋ cikɛ ni diaal a duɔr ŋa̱c kɛ mɔ, but la go̱r ni wä bi kan kɛ duɔ̱ɔ̱p mi deri kɛl kɛɛl tin kɔn go̱r deri ŋa̱c deri kɛ ŋa̱c. Kɛ wä ti tini kɛ ti go̱r raan wä derɛ ŋa̱c. Ca dan mi rep gua̱a̱th ɛmɛ kɛ dhiecdiɛn, tɛ mi cualɛ bet. Sorry, gua̱rɛ jɛ nɛnɛ. Min yɛ kuɛn nɛmɛnɛ. Min yɛ kuɛn bɛ kɛ thok naath. Mi guici mɔ, kɛ nɛmbɛr dhiecdiɛn gua̱a̱th ɛmɛ deri jek ca cɔl i̱di ŋap rɔ kɛ dhɔt. Ŋap rɔ kɛ dhɔt, kɛ thok kawayni cualɛ bet. Okay? Derɛ gua̱a̱n wä deri jɛ ŋa̱c. Ti kɔn kɛ ti ŋuan, ti dee kɔn kɛ dhil ŋa̱c bä, ti dee kɔn dan ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Ce̱tkɛ tämɛ dee kɔn moc kɛ bäkɛliɛn mi cual kɛ mɛ lony. Cualɛ lony. Lony cualɛ di kɛ thok English. Cualɛ lion. Can wä kä number 7 kiɛ bärɔwdiɛn. Bärɔwdiɛn dee kɔn dog, dee kɔn a gɔr. Nɛmɛ dee cɔl di, dee cɔl di, kiɛ dee canɛ cɛ kɛ guac. Go̱r jɛ nɔ kɛ nhiam ba cɔl di. Jiök. Kɛ kɛ tharɛ ni mɔ kɛ cuali dog. Mi wɛ ben kä jiök yɔ, bi ka ɣöö ni rɛw kɛ ka, ba kulɛ cɔl di, ba kulɛ cɔl di dog. Ba kui̱c mi ba jɛ kulɛ moc kɛ S. Nɛmɛ kä thoŋ naath, deri ji̱ kɛ lo̱o̱ dɔ̱ŋ derɛ buɔ̱m kä ji̱. But mi ci rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kuendiɛn, derɛ thia̱k ɛlɔ̱ŋ kɛ ti diaal a kuɛn kɛ nikɛ, of course, thilɛ mi kɛn ɛ ca kuɛn. Mi nhiamɛ dɛl, goat. Nyaw, cat. Yaŋ, cow. Mul, donkey. Ŋap rɔ kɛ dhɔt, cualɛ bat. Luny, lion. Jiök, dog. Jiök, dog. Ŋuan kɛ. Dee raar rɔɔdɛ moc bä kɛ ta̱a̱ mi mɔ derɛ kä ŋa̱c kɛ jɛ, 'cause thok naath kuendɛ la bɛ jɛ mɛn mi kɛn rɔɔdu kɔn ŋi̱eec kɛ jɛ. Bi rɔɔdu ŋi̱eec kɛ kuen ci ɔ leyni, kiɛ ley ti nɛn kɔn kɛ ti kɔ ley ŋuan kɛn. Ti dee raan dee rɔɔdɛ ŋa̱c kɛ kɛ. Bɛ nöŋ mi tɔt mi tɔ gua̱a̱th ɛmɛ, mi dɔ̱diɛn bi go̱r kɔn dee kɔn ɛ ŋa̱c. Go̱r kɔn ciöt ŋuani ti dee kɔn kä ŋa̱c kɛ thok naath. Kɛ ɣöö ji̱n nhɔk ji̱n ɣöö bi thok naath bi jɛ ŋa̱c, ban ti̱ti̱ banɛ kɛ mi coth, kɛ ɣöö bi kɔn ciöt kɔ̱kiɛn banɛ kɛ nyɔk kɛ mi lät kɔn kɛ rɛc. Nyuakɛ kɛ ni ti kɔ̱kiɛn ɛn listen ɛmɛ, kɛ ɣöö kɛn ti̱ti̱ kɛ ti luakä kɛ na, ti dee kɛn ni luäk, dee kɛn ni kɔ̱kiɛn bä dee kɛn ni luäk, okay? So keep it in mind. Ti banɛ nyɔk kɛ mi ruac kɔn thi̱n ɛ wɛɛn ɛmɛ, banɛ ruac kɛ ti kɔ̱kiɛn. Ti dɔ̱ŋ dee raan dee rɔɔdɛ kɛp kɛ thi̱n bä. Canɛ yɛ tuɔk gua̱a̱th ɛmɛ ti kɔn kɛ mi cual kɛ nyɛ ku dhuny. Nyɛ ku dhuny. Nyɛ ku dhuny. Nyɛ ku dhuny gua̱a̱th ɛmɛ, deri cɔl ɛn ɣöö nyɛ ku dhuny jɛn ɛ ley thuɔ̱k jɛ kɛ nya. Dɔ̱ŋ mi kɛn i̱ ŋa̱c deri cɔl ɛn ɛ kɛ thok kuayni. Cuali bear. Bear lun nyɛ ku dhuny kɛ thok naath. Nyɛ ku dhuny ɛ nyɛ ku dhuny. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ jiök tɔruɔk. Jɛn jiök gɔ̱rɛ, jiök tɔruɔk. Di inɛn gua̱a̱th ɛmɛ, jiök tɔruɔk mɛ nhiam ɛ jiök kɛ tɔruɔk. Then jiök tɔruɔk mɛ lotdɛ ɛŋu? Kɛ thok English cualɛ oryx. Oryx ɛ jɛn lot jiök tɔruɔk ɔmɔ kɛ thok naath. Bi ŋa̱c inɔnɔ duɔ̱ɔ̱p daan ɛn gua̱r kɛ jɛ kɛ jɛ. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ rɔw. Rɔw jɛn ɛ ley. Ɛ ley mi cieŋ yiër rɔw. Rɔw wä mɔ la nɛy ti ŋuan dɔ̱ŋ la ka gɛyä. But jɛn cualɛ hippopotamus. Hippopotamus. Cualɛ hippopotamus. Bi nɛmɛ bi kɔn naŋ, bi nɛmɛ bi wä naŋ, tamas bi wä naŋ, kɛ ta kɛ mas kui̱c ɛn bi kulɛ wä naŋ. Cualɛ di, cualɛ hippopotamus. kɛ thok English. Cu jɛn cualɛ di, cualɛ rɔw. Rɔw cieŋ a yiër. Cualɛ hippopotamus. Ti kɔn kɛ li dɔ̱diɛn mi dee kɔn nyɔk kɛ mi cɔl kɔnɛ. Ti kɔn kɛ mi cual kɛ kun. Kun jɛn dee a la ley cieŋ bä kä dee la ley duaar. Cualɛ kun. Kun cualɛ rat. Kiɛ rat. Sometimes dee cɔl bä mouse. Ɛnɔnɔ. Ɛ kä ci rɛw ti ɛ thok English. Thok Liŋli̱thni. Kɛ thok Naath cual kɛ jɛ di cualɛ kun. Dee kɔn ŋa̱c ni mɔ. Te kɔn kɛ li dɔ̱diɛn, mi muɔl piny. Nɛmɛ cualɛ di. Mini ɛ kuɛn. Dee cɔl di nɔmɔ. Nɛmɛ cualɛ thɔl. Thɔl. Lotdɛ ni ŋu, lotdɛ ni snake. Ɛnɔ. Bi ŋa̱c ɛn ɣöö cualɛ di, cualɛ snake. Nɛmɛni bä ɛ very important kɛ ŋäcdu kɛ thok Naath. Ti kɔn kɛ ciöt ti ŋuan ti dee kɔn kɛ thok. Bä kɔn nyɔk ɛ nöŋ nɛmɛ mi cä nöŋ yɛn ɛ wen. Ɛn ɣöö nɛmɛ, mi cualɛ nɛ, nɛmɛ ɛŋu? Dee cɔl di nɛmɛni. Nɛmɛ cualɛ lony. Lony kɛ thok English cualɛ lion. So nɛmɛ deri gua̱r deri ŋa̱c kɛnɛ kuendɛ. Kɔni ciaŋ ɛn thok Naath tëëkɛ ti ŋuan ti dee ŋa̱c thi̱n. Ti go̱o̱r raan ɣöö dee rɔɔdɛ pal piny, kɛ liɛŋdiɛn. Ni ciaŋ mi la go̱o̱r kɛ lo̱ŋ go̱o̱r jɛ ni ɣöö, bi tekɛ liɛŋ. Ɛnɔ kiɛ bi ji̱thdu biɛ piɛŋ. Ji̱thdu biɛ piɛŋ, lot ni ɣöö bi ji̱thdu biɛ pal piny, bi mɛn da̱a̱n lat kɛ kɛ listen, bi jɛ liŋ. Mɛn dɔ̱diɛn, mi ci ŋa̱c ɛn ɣöö deri ji̱thdu deri piɛŋ kiɛ deri duɔ̱ɔ̱r deri liŋ mi kual cɔl i̱ liɛŋɔ, go̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi duɔ̱ɔ̱r bi jɛ luäŋ kɛ mi kuɛɛni jɛ. Mɛn nhiam bi duɔ̱ɔ̱r biɛ gɔ̱r. Gɔ̱a̱r duɔ̱ɔ̱rä. Gɔ̱a̱r ɛ mi gɔ̱a̱ri duɔ̱ɔ̱r kɛ riet. Mi ci gɔ̱a̱r nɔmɔ kä ci jɛ ŋa̱c i̱ yɔ, and then mɛn dɔ̱diɛn bi cu go̱r nɔ biɛ kuɛn. Ɛnɔ, nɛmɛ cuali kuën, bi kɔn cɔl nɔnɔ, kuën. Mi kuën duɔ̱ɔ̱r kɛ thok Naath kiɛ mi kualɛ cɔl reading, ɛnɔnɔ kɛ thok English. Gua̱r gua̱th ɛmɛ cualɛ writing kɛ thok English. Liɛŋ gua̱th ɛmɛ dee kɔn cɔl ɛnɔ cualɛ listening, kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee raan dee rɛ thok, dee rɛ jɛ liŋ kɛ jɛ. So mi ji̱ ram mi mɔ mi nhɔk ɔ dee thok Naath dee ri ŋa̱c, dee ri principle ti dee ri kɛ guɔ̱ɔ̱r ko dee kɛn luäk. Thok Nuɛri gɔaa yɛ lo̱ŋ, ko mi ci raan rɔ dee ŋi̱i̱c kɛ jɛ, dee rɛ ji̱ luäk kɛ ti ŋuan, ti kɔ̱kiɛn. So ti ni dee raan dee rɔ dee ŋi̱i̱c kɛ kɛ. Yɛ mɛn nɔŋ ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛ kɛ kui̱ kuën kä. Mi dɔ̱ŋ deri kɛ luäŋ kɛ kuën kiɛ cikɛ dee luäŋ kɛ kuën. Ɛnɔnɔ. Canɛ kɛ mɛn wec kɛ ti. Mi yɛ ji̱ ram mi ji̱ dit gua̱a̱th ɛmɛ, please make sure ni wä ci subscribe. Kä jɛn channel ɛmɛ kɛ wä bi thok Nuɛri, bi kulɛ ŋa̱c. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn kä kuën, mi ti kɔn thin ɛnɛ. Kuën riet. Dee kɔ lar nɔ kuën rietni kiɛ kuën ciöt ŋuani. Ɛ mi go̱o̱r jɛn ɔ bi duɔ̱ɔ̱r bi ŋa̱c. Kɔn nuŋ ŋuani gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Mi ca gɔ̱r nɛnɛ. Mi bär. Mi bär. Kɛ mi bär. Nɛmɛ mi bär, kɛ nɛmɛ mi bär. Diɛw jɛ ti kɛn kɛ dääk. Can nɛmɛ min gɔ̱r gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ dee kuëni di. Min yɛ gɔ̱r. Min yɛ kuɛn bɛ. Okay, dɔ̱ŋ kɛn ni nɛn ɛ gɔaa, nɛmɛ ɣä. Canɛ min lɛl. Mi ca gɔ̱r kɛ ŋa. Nɛmɛ dee kuɛn i̱di? Mini nɛmɛ kuɛn nyɔk. Nɛmɔ dee kuɛn i̱di? Ɛnɔ, kä nɛmɛ dee kuɛn i̱di? Min rɔɔdɛ kɛp kä banɛ kɛ kulɛ kuɛn kɛɛl. Ca nɛmɛ min gɔr. Okay. Canɛ gɔr min lɛl, canɛ nɛmɛ gɔr. No, no. Can duɔr nyɔk mi gɔr kɔn gua̱a̱th ɛmɛ. Nɛmɛ dee naŋ di. Mini kɛp nɔmɔ. Kɛ riet ŋuan kɔ kɛn dee kɔn kɛ gɔr. Kɔn nuŋ nɛmɛ. Ti̱ti̱ dɔ̱ŋ dee kɛn dhal. Kä mi ca gɔr nɛnɛ. Okay. Mɛni kɛ guic bɛ. Mi dɔ̱ŋ nhɔk jɛn ɔ deri duɔ deri ɛ kuɛn. Kɛ bä kɛ kuɛn ɛn tämɛ, then bɛ rɔɔdɛ kulɛ kɛp kä. No, no. Ɛn class mɛ bä jɛ gok kä yɔ kɛ gɔ̱a̱r ri bani. Canɛ mɛ mɛn kuɛn kɛ nhiam. Mi bär juɛl. Mi bär ŋuɛny. Mi tɔt buɔth. Mi di̱i̱t rɛw. Tɛth lɔaac. Jiath lɔaac. Wuɔ̱ɔ̱r lua̱ŋ. Jal jaal. Kuɛni kɛ baŋ kɛ riɛni kɛn kɛn diaal. Thil mi rɛdiɛn mi lot kɛn kui̱c mi. Mi bär nɛmɛ juɛl. Mi bär nɛmɛ ni ca gɔr ŋuɛny ŋa kɛ hu kɛ hä kɛ nya. Mi tɔt buɔth. Mi di̱i̱t rɛw. Tɛth lɔaac. Jiath lɔaac. Wuɔ̱ɔ̱r lua̱ŋ. Jal jaal. Bi dɛkdiɛn bi kulɛ ŋa̱c mi kuëëni thok naath. Ti̱ti̱ deri kɛ nyɔk mi kukɛ repeat, deri ta̱a̱dan ti kɛ jɛ deri ɛ ŋa̱c. Kɛ ɣöö kɛn kɛ very important. A kɔn mɛnɛ no̱ŋ ti kɔ̱kiɛn gua̱a̱th ɛmɛnɛ. Ti banɛ kuɛn ti bikɛ la rɛy banɛ kɛnɛ banɛ yuali kɛ ɣöö ti̱ti̱ kɛ la mɛny ti ŋɔni. Rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Canɛ kɛ min kɛp nɔnɔ. Rɛy bani kɛnɛ bani yuali kä thok naath. Ɛ kɛn tin kɔn gɔ̱a̱r kɛ ŋɔak kɛ kɛ. So bä kɛ cu mat kɛn diaal. Nɛmɛ cuali a. Nɛmɛ cuali ɣä. Nɛmɛ cuali ɣä. Okay. A. Ɛ. A. Ti kɔn kɛ o. O. Ti kɔn kɛ o. Ti kɔn kɛ ɛ. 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 Ɛ mɛ la kɛ kɛ ni tharɛ ɛnɛnɛ. Ti kɔn kɛ i. Ɛnɔnɔ. Ti kɔn kɛ i. Ba wi̱dɛ ka kɛk ba tharɛ kɛk. Ti kɔn kɛ ɔ. Nɔ. Dɔ̱ŋ ti kɔn ɔ mi tɔt. Ti kɔn kɛ ɔ. Ti kɔn kɛ u. U mɛ tëëkä bani tin kɔn cɔl kɛ bani yuali. But very important lesson here, min deri kan wä bi ŋa̱c in wä di kɛn diaal a ti ti kɛn kɛ luɔt kä thok naath. Kɛ ɣöö mi ji̱ ram mi nhɔk go̱o̱r dɔ̱ŋ bi thok Nuɛri bi ŋa̱c ala thuɔ̱k kɛn ti ni pa̱nykiɛn kɛn the main kä ŋäc thuɔ̱k. So mi go̱o̱r raan ɣöö dee rɔɔdɛ kɛpikä ni ciaŋ mi canɛ ben kä live video ŋi̱i̱c kɔn kɛ kɛn banɛ ti̱ti̱. Go̱o̱rɛ jɛn ɣöö ji̱n bi ti̱ti̱ bikɛ ŋa̱c jɛn ɣöö kɛ ŋuni. Kɛ ɣöö kɛn tin kɔn tin kun a focus thi̱n. Ti̱ti̱ ɛ mat bani yuali kɛnɛ rɛy bani kä thok naath. Kɛ ɣöö kɛn la lua̱k kɛ naath ni ciaŋ. Mi ci rɔɔdu jakä ɣöö dɔ̱ŋ la kɛ la ja guuri. Deri kɛ ŋa̱c kɛ ti̱ti̱ ɛn ɣöö kɛn ti kɛn kɛ luɔt kä thok nuɛri. Tɔ̱tɔ̱ cual kɛ kɛ rɛy bani kɛnɛ bani yuali. Bä kɛ kuɛn ɛn banɛ kulɛ wee wä nhiam. A, kä da̱a̱k ɛnɛnɛ. Okay. Okay. A, ɛ, a, o, ö. A wi̱i̱dɛ tuɔm. Ö, ö, ɛ, ɛ, ɛ. Simply, ca wi̱i̱dɛ tuɔm. Ɛ, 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 i, i, ɔ, ɔ, u. Ɛ kɛn pek diɛn kɛ ti kɔn ɛ cual kɛ i̱ bani yuali kɛnɛ rɛy bani. Kɛ ɣöö kɛn kɛ ti gɔw ti dee raar rɔɔdɛ ŋiɛc kɛ kɛn i̱ ciaŋ mi ci wä kɛn i̱ class. La dee a ji̱ luäk. Nɛmɛ a, nɛmɛ ä, nɛmɛ a, nɛmɛ o, nɛmɛ ö, nɛmɛ ö, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ ɛ, nɛmɛ i, nɛmɛ i, nɛmɛ ɔ, nɛmɛ ɔ, nɛmɛ u. Ti̱ti̱ kɛ ti dee raan kɛ guɔ̱ɔ̱r kä class ni ciaŋ, kɛ ɣöö kɛn ti kɛn kɛ luɔt gua̱a̱th mi mɔ mi go̱o̱r raan ɣöö bɛ thok naath bɛ jɛ ŋa̱c thi̱n. Mi ji̱ ram mi go̱o̱r bi thok nuɛr bi ŋa̱c ala thok go̱o̱r jɛn ɣöö bi ti̱ti̱ bi kɛ ŋa̱c. Nɔnɔ. Tëëkɛ ti ŋuan ti ca combine ala wu ca jɛ mat kɛ ti diaal a ti̱ni la jɛ mat kɛ kɛn ti cual kɛ mɔ rɛy bani kiɛ bani yuali. Ci tɛm mi ca mat kɛnɛ a, dɔ̱ŋ dee ka kɛ wu kɛ a, di ka di la go̱o̱r di cɔl kuak. Dɛr gua̱a̱th mɛ nɛn kɔn wu kɛnɛ a, ɛ kuak. Canɛ mɛn wu mi dɔ̱diɛn. Canɛ kuɛn gɔ̱r ka wu a na. Nɛmɛ kuɛn. Ca wu kɛnɛ ä ca kɛ mat bɛ ji̱ no̱o̱ŋ bɛ ji̱ no̱o̱ŋ kuɛn. So tɔ̱tɔ̱ la ka mat kɛ kɛ bikɛ mi dɔ̱diɛn bi kɛnɛ kulɛ no̱o̱ŋ. Kä di la tuɔɔk kɛ riɛn i̱ ciaŋ ci kɛ ka tɔ̱tɔ̱ cual kɛ banɛ tin ciɛk jɔwdiɛn. Ti ca thak raar kä banɛ yuali. So go̱r jɛn ɔ deri class mi deri ja guri. Please go̱r nɔ ji̱n bi listen bi ka guri gua̱a̱th mɛni. Cu jɛ pär wi̱c nɔ ji̱n bi subscribe ɛnɔ kä Nuer Language School channel, kop rin kɔn lat kɛ rɔ̱diɛn thi̱n bikɛ cua mal a liŋi. So ɛn walɛ clear dan banɛ jɛ pek ɛn gua̱a̱th mɛni. Mini lo̱c jɔk mini kɛ liŋ kɛ ti̱ti̱. Bi kuɛn yɛn ti̱ti̱ ni bikɛ ŋa̱c kɛn diaal. Duɔ̱p dan dee kuɛn kɛ jɛ. You know, kɛ class riɛn banɛ ben, min bi ben, banɛ nyɔk wä kɛ dɔ̱ŋ dee kɔn riɛt dee kɔn kɛ luäŋ kɛ kuɛn. Ci kɛ ti̱ti̱ mi ca gɔ̱r nɔnɔ. Dee kɛ kuɛn idi. Mi ca tɔ̱ gɔ̱r nɔ, dee kɛ kuɛn idi. So bi go̱r nɔ bi kɛ ŋa̱c nɔnɔ. Kä ti diaal a ti ti kɛn kɛ ŋu, ti kɛn kɛ luɔ̱n kɛn diaal. Ko kɛ ti la kuɛn kɛ mi go̱r kuɛn, bi kɔn kɛ bɛ thiak, and then bi kulɛ wä kä ti kɔ̱kiɛn buɔ̱m buɔ̱m. Mɛ nhiam mi lo̱ŋ priority, duɔ̱p dan dee ran dee duɔ̱p dee rɛ jɛ kuɛn kɛ jɛ. Kɔ mi ci kuɛn ciɛ ŋa̱c ti diaal dee kɛ yi thiak kɛ ji̱. Nyuak nɛ mɛ ɛnɔ kɛ nɛy ti kɔ̱kiɛn, kɔ dee kɛn thok naath dee kɛn a cua mal a ji̱k ni ciaŋ. Ɛn banɛ jiɛk kä mi dɔ̱diɛn, cu jɛ pär wi̱c ni wä ji̱n bi subscribe kä Nuer Language School, ɛn bia tekɛ mal.